Job ha Mari a yoa talc'h un tammig gantañ neuze, div pe deir kloc'h hag daou pe dri mor hag eus en yer hag tamm-ha-tamm vihan kwa. Setu n'oa ket bugale, met enni en doa a yoa misioner ba he C'hameroun hag e veze n'oa hennezh n'oa tamm familh bet ken nemet Job. Setu bep tri bloaz à peu près e teue vakañsoù a-droare hag Job a yoa disheñvel D'ober kig ha farz. Setu pa deu aze bep tro e vez kovajoù kig ha farz. Bremañ eo atav dervez er bloavezh eo atav deuet da welet e donton. Hag pa oa en-dro da c'houde ba er C'hameroun on, pe Senegal me oar, pe ar Tourez Karizu, en doa gwelet bugale oc'h ober traoù mod-se da verzañ da esa kaout un tamm boued da zebriñ. Setu ar misioner en o wel bremañ hemañ a rafe jeu da dont o chom pa veze lamet varv e selle ba he prenestr morse e wele skeud neuze n'eo melezour an dra bet setu an dra-mañ eo ar melezour brav graet gant koad skulptet tout en-dro ya setu graet ar pakadenn da gas da chom Pe an pe gazun da c'houde, pe ar fakteur, pe broioù du, morse deomp ket ken dillo diwar-dro amañ. Chom, mantret, gwelet ar fakteur en e gaout, ba hello, petra c'hoari emañ ivez. Ha paket zo evit tele. Hein, setu chom pakañ e pakad. Ha mont ba ba heñch gantañ. Morse, heg morse ne n'o ket gwelet petra oa quoi. Oh là, digoret, torret al lasoù, digoret ar pakad. Poltred va zad Setu o mezon a laka hemañ da guzh ma he ratres ma he ha yaou a save pa skeul ha speget ar melezour d'he voger hag bemdez er mitin pa save da c'halatrez da sellet er paotred e dad. Benn ar fin, soaz a heg, mont da gêr, petra fae hemañ ya. Setu neuze paeet chom da ober un tamm tro. Soaz kredet mestra sevel ba he skeul, ya a-raok pa arriva e gador doa vertij, setu komeret e gouras da aet anezhañ. N'on ket o petra teu emañ da emañ. Benn ar fin eo gwelet, oh an dra-mañ teu da welet mat mestra n'on ket perak teu da welet er vaouez ken divalo-se.